Гурт возёсъёслэн адӟытонзы нырысьсэ 80-тӥ аръёсы ортчиз. Соку ог вить гинэ эштосъёс вуылӥзы. Туннэ ужрадэ 50 пала возёсъёс пырисько. Уго вань мае возьматыны: ӟеч выжыё ӵеш, ӟазег, курег, парсь, вал, скал Россия рынокын вылӥ дунъяське. Ӟеч выжы пудо вордӥсь возёсъёс нош арлы быдэ чемпион ним понна вожвылъясько. Вуим скалмес возьматыны, ик кык ветылъёсты. Ну, конечно, призовой ӧм басьтэ, шуом ай, ми нырысетӥ арзэ премстатус басьтэмын. А кайта, наверно, выиграть там. Дэри ёросысь «Путь Ильича» возёс адӟытонын кыкетӥ арзэ ини вылӥ дунъет басьтэ. Фермаысь котькудзэ пудоез татчы вайид ке, одно ик вормисе потоз, данъяськемзэс уг вато гуртоос. Милям породамы холмогорской, но со умойгес ини каремын, голштинизированной. Холмогоркалэн ӧжытгес йӧлызы, о ведь, со секытгес ас понна живот, о ведь. А тани таиз ини ми голштинизировать тӥськом, ми сое умойгес карыны турттӥськом. Соин солэн 80-90 процент ини голштинской породаез. Ваёно ке татчы, милям ваньмыз милям зарни медаль басьтозы. Удмуртиын ӟеч выжыё скалъёсты вордон борды 2000-тӥ аръёсы гинэ басьтӥськизы, али валамон ни, со кулэ уж. Элькунын ӟеч выжысь скалъёс ог 8 процент гинэ вань пудолэсь луо, нош йӧлзы огъя лыдпусъёсъя 26 процент люкаське. Кутскимы ужаны, ещё племенной заводъёс аслам элькунын ӧй вал, то туннэ уже 54 племенной репродуктор и племенной заводъёс. Туж шумпотӥсько, что соос арлысь аре будыто выль, шуомы, пудоез, кудӥзлэн уже продуктивностез бадӟымгес, уже внешний видэз чебергес. Племенной скалъёсты будэтӥсь возёсъёслы али паськыт сюрес усьтэмын. Соос чотын ик Удмуртия йӧл кысконъя азьмынӥсьёс пӧлы пыре, пусйиз элькун азьмурт Александр Волков. Та ужез аналтыны уг яра, арысь аре азинтоно но паськытатоно. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Благодаря вот таким прекрасным кобылам маточного стада.